veisau e lako tiko e yakavi nikua, sa bera tiko mai na nodatou iliuliu ni community, dodonu me veiliutaki, sa mani mai taura toka kina. Joni na kena wase 4, tikina e 24. Tiki ni Vola Tabu wale ga au via tekivuna kedatou kina na yakavi vinaka nikua. A yalo na Kalou, ia ko ira sa lotu vua, e dodonu me ra lotu vakayalo ka vakaina. Vakabauta tiko da lako vata tiko mai na yakavi vinaka nikua. Da lako tiko mai na noda raica tiko na Kalou. Na noda lako tiko mai, kauti keda tiko mai na Yalo ni Kalou e bula tiko na yaloda. Da mai soqoni vata tiko na yakavi vinaka nikua. Au kerea da cuva sobu, taya cake na yaloda vua na Kalou na yakavi vinaka nikua. Dua na gauna, yacova na yalomu vua na Kalou. Tekivu vata kei na Kalou na soqoni na yakavi vinaka nikua. Dua na masu via cavuta vua na Kalou na yakavi vinaka nikua ni vakarau tekivu kina na noda lotu. Taya cake na yalomu. Cavuta lo nomu masu. Ke o vakatutusa, vakatutusa na yakavi vinaka nikua. Da kakua ni dau tarava mamada na gauna vakaoqo. Dua na ka bibi ni da vakarau toro yani vua na Kalou, da dau vakarautaka na yaloda. Vuqa na gauna levu na ka da veinanuyaka tu. Vuqa na gauna da dau mai lotu, da colata mai na noda icolacola, da cola lesu tale. Baleta so da na sega ni dua na gauna da lako mai me da bau dabe, me da bau vakadiga galu. Solia dua na gauna oqo vua na Kalou. Dolava na yalomu, vakaraitaka na yalomu vua, me na rawa ni na rogoca na domo ni Kalou na yakavi vinaka nikua. Me rawa ni o lesu vakacegu na yalomu ni vosa na Kalou i yalomu. Turaga, keimami taya cake vei kemuni na yakavi vinaka nikua. Keimami cabora tale vei kemuni na Kalou na lotu na yakavi vinaka nikua. Keimami lako mai na Kalou ni yaloi keimami na Kalou e gadrevi kemuni. Keimami gadreva na Kalou me keimami mai sotavi kemuni. Keimami rogoca na domomuni. Keimami gadreva tu na Kalou na nomuni vakacegu. Neimami masu na Kalou ni oni na vukei keimami na yakavi vinaka nikua, na lotu na yakavi vinaka nikua, ni keimami na lako mai na Kalou, keimami na kune kakana, keimami na lesu tale na Kalou na vakacegu na yaloi keimami. Ni oni vosa vei keimami, vukei na neimami bula na Kalou ni keimami na veisau mai na vakatagede ni bula ni vakabauta keimami a tiko voli kina, ki na dua tale na vakatagede vou ni bula vata kei kemuni. Cabori tiko na Kalou na veisoqoni, na veigacagaca kece ni soqoni na yakavi vinaka nikua, keimami masu. Sega ena yaca tani, na yaca talei, na yaca ni Gone Turaga o Jisu, sa yaco me neimami Turaga ka neimami iVakabula dina e dua bau ga. Emeni. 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 Vinaka, veikidavaki tiko na yakavi vinaka nikua. Kidavaki tiko vakayadua o keda yadua sara da mai tiko na soqoni vinaka na yakavi vinaka nikua. Matavuvale yadudua, da sa kidavaki kece ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito na yakavi vinaka nikua. Se bera ni laga vei keda na matanisere ni vakarautaki tiko, au kerea tara mada na liga i katabe toka e yasamu. Lululu vakavinavinakataki koya ni drau yaco rawa vata mai na yakavi vinaka nikua. Da mai lotu vata vua na noda iVakabula na Gone Turaga o Jisu Karisito na yakavi vinaka. Vinaka. Vinaka ni da lululu, da matadredredre. Praise God. So na gauna da curu mai valenilotu da sa volivoli tale vakasivia. Amen. Amen. Matai ni noda sere. Kerea ni kune da tu cake, da lagata vua na Kalou. Vakabulabula sara na yakavi vinaka. Vinaka na sere. Kerea da dabe sobu e ra. Au kerea me dua e masu mai, au na qai mai tinia. Da cuva sobu mada na masu. Ni oti na masu da qai cavuta vata na masu Turaga. Wonderful Jesus. Vinaka Jesus. Yes. Yes. Vinaka. Kerea me dua e masu mai vei kemuni na vavakoso lotu. Au na qai karua ni masu, au na qai tinia, oti ya na qai cavuta vata na masu Turaga. Jiova na Kalou levu, na Kalou kaukauwa. Na Kalou duabau, na Kalou wasera. Na Kalou ni bula. Ni bula tiko me cakava tiko kina na bula. Kemuni na Kalou Imanueli, na Kalou sa tu vata kei keitou. Ni Kalou ni veikalou, ni Tui ni tui, Turaga ni turaga. Sa i kemuni na Kalou na yaloyalo ni vatu levu, na vanua ni veivakawacataki, ni moli bota ni kedra maliwa na sotu. Sa i kemuni na matanisiga ni yalododonu. Epenisa na Kalou na vatu ni veivuke. Keimami sa tacake vei kemuni ena yalo vakavinavinaka ena yakavi vinaka edaidai. Vakavinavinakataka na neimami bula, keimami curu rawa mai ena nomuni vale. Keimami mai vakadinadinataka vei kemuni ni sa sega e dua na ka e neimami me vaka na dina ni nomuni vosa. Na icova o vuravura kei na veika kece ga e tu kina, a veivanua kei ira era sa tiko kina. Keimami yalo vakacegu, keimami vakavinavinaka ni keimami cavuikalawa mai. Biu tu yani na loma ni vuvale, na kena ituvatuva, na kena ogaoga. Keimami lako mai ena nomuni vale me keimami mai tukuna ka taka vei kemuni ni sa nomuni na veika kece ga baleti keimami. Sa dodonu me keimami lako mai me keimami mai qaravi kemuni. Na dina ni nomuni vosa e kaya ni sa itavi ni tamata sa bula me qaravi kemuni na neimami Kalou. Au vakavinavinaka vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai. Vakoto oqo na irairai ni yakavi na nomuni siga. Turaga, keimami cabe mai me keimami mai rogoca na nomuni vosa. Na vakalevu na Kalou, neimami curu mai, keimami curu vata mai kei na veika keimami colata mai. Dredre me keimami wasea baleta keimami bulibuli ga ni ligamuni. Sa dodonu me keimami kauta mai na veiocolacola ni neimami bula. Keimami tukuni ka taka vei kemuni baleta ni ko ni kila na veika e dui ganiti keimami kei na veika e rauti keimami. E rawa Turaga ni keimami mai dabe vakanananu vakayalo vei kemuni, ko vakauasivi ni keimami na vakanika vakagunuvi mai na nomuni vosa. E cina ka rarama ki na neimami sala. Duidui na veika keimami kauta mai na neimami Kalou. Keimami sa kerea vakalevu na nomuni veiciqomi. Ni dikeva na yalo i keimami kei na gagadre ni neimami vakanananu na Kalou, na veika keimami lomaocaocataka, na veika keimami nuiqawaqawataka, na mosi beka Turaga, na mogo e tara na neimami bula. Sa rawa duadua ga keimami kauta mai vei kemuni. Sa vakalesuya vei kemuni na vakavinavinaka ena yakavi vinaka edaidai. Keimami kerea vakalevu na Kalou na nomuni tiko tawana na neimami bula. Vinaka vakalevu na neimami tiko oqo. Keimami vakila ni ko ni sa tiko vata kei keimami, ni sa maroroya na neimami veimaliwai, na neimami veiwekani, na neimami veiwekani, na neimami veisemati, ka vakauasivi na Kalou na neimami dabe nanamaki me keimami rogoca na veika o ni vakarautaka mai vua na nomuni tamata. Ko ni kataki na nomuni vosa, maroroi kina na yalo i keimami. Uasivi kina na Kalou, me keimami tacake tiko ga vei kemuni na itakataka veivuravura ni neimami bula. Sa vakalesui vei kemuni na vakarokoroko ena yakavi vinaka edaidai. Amen. Turaga na neimami Kalou vinaka. Kemuni o Jiova Rafa na Kalou ni sa dau veivuabula. Yakavi vinaka nikua na Kalou ni keimami cava mai na Kalou ena yavamuni. Keimami tacake na Kalou, keimami raica na Kalou na kauveilatai. Keimami vakananuma na Kalou na marama dautagane oya na Kalou, na gauna a kau mai kina, kauta mai na Kalou ira era dau veiliutaki ena lotu na gauna oya. Era mai beitaki koya na Kalou na matamuni. O ni a kaya vei ira na Farisi na siga oya na Kalou, kevaka e dua e sega na nona ivalavala ca, me tomika na imatai ni vatu me virika kina na marama. Turaga, o ni a cuva sobu na Kalou, o ni a volavola na Kalou, dela ni qele. O ni a mata cake na Kalou, o ni a taroga na marama, i vei o ira na Kalou? Sega ni dua na Kalou a cakava e dua na ka, era biubiu kece me ra lako na neimami Kalou. Ia na Kalou, na irairai ni neimami cava mai na Kalou na yavamuni na yakavi nikua. Duidui na vakatagede vakailavo. Duidui na vakatagede na Kalou neimami bula ni kilai kemuni. Duidui na Kalou na ivakarau ni neimami bula. Ni keimami sa cava mai na Kalou na yavamuni. E sega tale ni dua na ka na Kalou, e dua na ka e kea na Kalou. Keimami tacake, keimami rai vei kemuni. Keimami sa kurabui ga na Kalou. Keimami galu ga, keimami qoroqoro ga na Kalou. Baleta na Kalou, na ka levu ni nomuni lomani keimami e vakatautauvata ga na neimami Kalou. Turaga, vinaka vakalevu na Kalou na gauna vinaka oqo. Ena tabagauna oqo ni solia tu vei keimami. Ni se bera ni o ni sogota na Kalou na katuba ni nomuni loloma. Na Kalou, o ni a sa vakaberaberataka voli ga na nomu lesu mai me vaka na iVola Tabu. Ni o ni sa sega ni vinakata me dua e rusa, ia me rawata kece ga na tamata na bula tabu. Turaga, vinaka vakalevu. Keimami vakavinavinaka. Keimami marautaki kemuni na yakavi nikua. Na ivakarau ni rai o ni raici keimami tu kina. Dina na Kalou keimami dau veiraici tu vakaca. Dina na Kalou ni vuqa na ka keimami dau tukuca. Ia ni keimami cava mai na yavamuni, Vanua ya na Kalou keimami sa biuta kece kina na Kalou na ka kece ni keimami raica tu na Kalou na ka levu ni nomuni lomani keimami. Sega na Kalou ni oni vakaduiduitaka kina na Kalou e noda tamata. Turaga, keimami cabora tu na neimami bula, keimami cabori keimami tu na yakavi nikua na Kalou. Soqoni vinaka keimami na soqoni kina oqo. Keimami na lagasere vata, keimami na masu vata. Me keimami vakalagilagiti kemuni ka laveti kemuni. Ni sega ni dua na Kalou e tautauvata kei kemuni ena neimami bula. O ni solia tu na Kalou na icegu ni bula, o ni solia tu na Kalou na kakana, e dela ni neimami teveli e vale na Kalou, e vuabale Turaga. Keimami kana, keimami soro, keimami mamau. Keimami cakacaka na Kalou, e tawa na neimami taga na Kalou e vo. Na Kalou, ya na Kalou na ka o ni a cakava tu ki vei keimami. Ia na Kalou, o ni a kaci voli ga. O ni a kaci voli ga. Keimami vakavinavinaka ni keimami tamata ga. Na Kalou, tiko na gauna keimami dau malumalumu kina. Ia na Kalou, na neimami vakatutusa na yakavi nikua na Kalou, keimami na sega ni vakaoqo tu ga. Keimami na veisau na Kalou. Keimami na golevi kemuni. Keimami na biuta tani na Kalou na ivalavala makawa. Keimami na biuta tani na Kalou na tamata makawa. Keimami na golevi kemuni na Kalou me yaco na Kalou me keimami lotu vakayalo ka vakaidina vei kemuni. Keimami masu na yakavi nikua na Kalou. Sega ina yaca tani, na yaca talei, na yaca i Jisu, sa yaca me neimami Turaga ka neimami iVakabula dina e dua bau ga. Emeni. Kerea da cavuta vata masu ni Turaga. Tamai keimami mai lomalagi. Mai nomuni matanitu. Vuravura ka sa mai lomalagi. Solia mai vei keimami na siga oqo na kakana e rauti keimami. Ni bokoca mada neimami ivalavala ca. Me vaka keimami sa bokoca oti na nodra sa ivalavala ca vei keimami. Kakua ni kauti keimami ki na vere, ka ni vakabulai keimami mai na ca. Ni sa nomuni na matanitu, kei na kaukauwa, kei na lagilagi, sega ni mudu. Emeni. Naka. Vica wale ga e ka e tu me vakaraitaki na nodatou cell ga e caka tiko kina na wili Vola Tabu na veibogi ni Vukelulu na 7 na kaloko na vale ni president ni community. Kena ikarua ga sa tekivu rawa vei kedatou na vuli sere. Sa sega ni dua ituvatuva se tu na loma ni vakaca oqo, sa vakavinavinaka ni na qai tuvai tale e dua na siga, rawa ni da sota toka mada ga kina, da bau vuli sere tale. Da raica na vinaka ni vuli sere nikua, matai ni sere sa bau Praise God, e laveta na yalo ni da toro vua na Kalou. Ena sega tale ni dua ena vakavinakataka. Kedatou ga tou na vakavinakataka, kedatou tale ga tou na vakavinakataka. Sa noqu masu ni tou na laveta, tou na vakavinavinakataka, laveta cake, vakavinaka na qaravi Kalou. Ni da se bula vata voli, e na gauna qo. Baleta dua na gauna, dua sa na yali, keda na sega ni vaqo tu ga. Praise God. Vinaka. Sa gauna vei keda ni soli, kerei me tarogi na soli, gauna ni soli, dua na sere e vakarautaki, ke dua na, e vica tiko na polotu, ke dua mada na polotu e lako na gauna ni soli qo. Praise God. ni serea na Kalou na neimami sere vei kemuni na yakavi nikua. Keimami marautaki kemuni na Kalou. Ka vinaka, na ka lelevu. Cecere ni bula na Kalou ni laveti keimami tani mai kina. Keimami a sega tu na Kalou ni dua na ka, keimami sa qai mai dua na ka na Kalou ena vuku i Jisu Karisito. Ya na Kalou na ka keimami marautaka na yakavi nikua. Keimami seretaka vei kemuni na domo i keimami levu na Kalou. Baleta na levu ni nomuni vinaka ki na neimami bula. Solisoli na Kalou keimami kauta mai vei kemuni na yakavi nikua. Keimami vakavinavinakataka kina na Kalou na nomuni vinaka ki na neimami bula. Sa neimami masu na Kalou ni oni na vukea na neimami bula. Me keimami dau nanumi kemuni vakalevu tikotiko ga na Kalou ena neimami yawa. Baleta na Kalou na vanua e tiko kina na yalo i keimami na Kalou, na vanua e tiko kina na Kalou na neimami yawa, e tiko kina na Kalou na yalo i keimami. Turaga, keimami cabora na isolisoli na yakavi nikua ni na yaga na cakacaka ni nomuni matanitu. Keimami masu ena yaca i Jisu, neimami Turaga, neimami iVakabula dina e duabau ga. Emeni. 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 Praise God. Au kerea me dua tale vei kedatou na sere na yakavi nikua. Baleta na sere oqo da dabe tu ga e ra. Oti na sere oqo sa na vakayacori tiko vei keda na gunu wai. Vinaka vakalevu na sere. Tauri tiko vei keda na vakayakavi ni Turaga ena yakavi ni siga edaidai, ke tiko na nomu iVola Tabu. Lako mada mai na Lako Yani, wase 12. Lako Yani wase 12. Matai kei na ikatolu ni tikina. Eda sa na qai lade sobu sara na tikina 12 kei na tikina 13. Lako Yani 12. Matai, karua, katolu, tou sa na qai lako sobu sara ena tikina 12 kei na tikina 13. Ke sa rogo na, sa laurai na wase ni vola oqo, me qai vakarogotaki mada yani. A sa vosa vei Mosese kei Eroni ko Jiova ena vanua ko Ijipita, ka kaya, A vula oqo ena kena imatai ni vula vei kemudou, na vula ka liu ena nomudou yabaki. Drau vosa vei ira na isoqosoqo taucoko ni Isireli, ka kaya, Ena kena ikatini ni siga ni vula oqo, me ra taura e dua na lami na tamata yadua, me vaka na veivale ni nodra qase, e dua na lami ki na dua na vale. Nanuma vinaka tiko na yatu vosa ya, e dua na lami ki na dua na vale. Lako sobu sara mai na tikina 12 kei na tikina 13. Kaya vaqo na tikina oqo: Niu na lako voli ena vanua ko Ijipita ena bogi ko ya, ka yavita na ulumatua kece ga ena vanua ko Ijipita, na tamata kei na manumanu e yavaiva. Ia kau na cudruvi ira kece ga na kalou ni Ijipita, sa i au ko Jiova. Ia na dra ena kemudou ivakatakilakila ena veivale dou sa tiko kina. Ia niu sa raica na dra, kau na qai lako siviti kemudou, ena sega ni yacovi kemudou e dua na ka mo dou rusa kina, niu sa yavita na vanua ko Ijipita. Emeni. Emeni. Tou raica i ke ni na vakayakavi ni Turaga e sega ni ra lako i valenilotu me ra qai lai cakava kina. Holy Communion is not a church thing. Amen. Holy Communion is a family thing. Na imatai ni Holy Communion ra vakayacora i vei? Ena nodra dui veivalevale. A ra sega ni soqoni vata, vakumukumuni vata. E? Vaka community. Every family. Praise the Lord. A lamb for every household. Ko vu tiko mai kina na vakasama vakayalo. Praise the Lord. Baleta ni sa mai vakamatei e dua na lami, na noda lami na kai vuravura kece ga. Praise the Lord. Sa rawa ni bula kina na vuvale taucoko. Praise the Lord. Hallelujah. E? A lamb for a household. Kena ibalebale kevaka e dua na lewe ni matavuvale ya sa yaco me vakabauta na Gone Turaga o Jisu Karisito, o koya tale ga e rawa ni vakabula taucoko na nona vuvale taucoko. Veitalia ga se mani vakacava tu na vavaku ni valavala ca e kabita tu na nona bula. Dou vakasamataka tiko na yalewa, how can I say it? Na yalewa sega ni vinaka o Rahab, o Reapi, ena vanua o, hallelujah, Jeriko. E? Na yalewa dautagane o Reapi, se o cei na yacana? O Reapi, Rahab. Praise the Lord. E? Koya e prostitute vinaka sara tu ga. Ia na gauna ga sa mai vakabauta kina na Gone Turaga o Jisu, sega wale ga ni bula o Reapi. O cei e bula tale ga? Nona vuvale taucoko. Praise the Lord. Hallelujah. Koya ga ko tukuna tiko vei kedatou na wase ni vola oqo. A lamb for a household. Ni ko sa mai ciqoma ga na Lami ni Kalou, na Gone Turaga o Jisu Karisito, koya sa kauta tani na nodra ivalavala ca na kai vuravura, sa rawa ni bula kina o iko kei na nomu vuvale kei na nomu kawa taucoko. Haleluya. Vakasausau mada ga vua na Kalou. Emeni. Haleluya. E? Tukuna vaqo na iVola Tabu. Ia niu na raica na dra, au na lako sivita na nomu vuvale. When I see the blood. Praise the Lord. E? Ni boroi tiko na nomu bula kei na noqu bula ena dra i Jisu. Haleluya. Ia ni lako mai na tevoro me kauta mai na nona veivakamatei se na nona ka ni veivakarusai, ena lako sivita na nodaru bula, baleta na cava? Ni sa boroi tu ena dra i Jisu Karisito. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Au sa kerea, o rau na distribute-taka tiko na Holy Communion, ko keirau rawa ni lako cake mai me mai votai yani na vakayakavi ni Turaga. Kerea meda veiwaraki. Hallelujah. Praise the Lord. Ni da veiwaraki tiko ni distribute tiko na Holy Communion. Rawa ni dua na noda sere, rawa ni da laga tiko e dua na sere. Praise the Lord. Ni da veiwaraki tiko ni distribute, sa kerei kemudrau sara mo drau sa distribute-taka yani na ka ni Holy Communion. Laga tiko vakamalua e dua na sere kerekere. Kerea meda tucake vata kece. Kerea meda vakayagataka kece na Vakayakavi ni Turaga, oti ya sa na qai dua tiko na noda masu ni bera ni da dabe sobu tale. Cabora mada ga e dua na nomu masu ni vakavinavinaka vua na Kalou ena vuku ni vakacabo isoro levu sa mai vakayacora na Gone Turaga o Jisu Karisito ena vukumu, ena vukuqu, ena vukuda kece. Vinaka vakalevu na Kalou. Vinaka vakalevu Jisu. Vinaka vakalevu. Thank you, Lord. Vinaka vakalevu. Hallelujah. Hallelujah. Cavuta mai, cavuta mai na nomu masu ni vakavinavinaka vua na Kalou. Hallelujah. Sega ni masu tiko vua na italatala. O sega ni masu tiko vua na isoqosoqo lotu. O masu sara tiko ga vua na Kalou. Koya a solia na Luvena mo rawata kina na bula, me bokoci kina na nomu kei na noqu ivalavala ca. Vakavinavinakataki koya mada ga ena yakavi ni siga edaidai. Hallelujah. Vinaka vakalevu na Kalou. Vinaka vakalevu na Kalou. Hallelujah. Da masu ke, da masu ke. Hallelujah. You have something to thank Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Vinaka vakalevu na nona veimaroroi tiko mai. Vakavinavinakataki koya na nona veitaqomaki, na nona veimaroroi. Sega ni dua na coqa, sega ni dua na vakacalaka, sega ni dua na mavoa. Hallelujah. Eda maroroi taucoko tiko ena qeteqete ni ligana tabu na Kalou ena vuku ni dra i Jisu. Vinaka, vinaka vakalevu na Kalou. Thank you, Lord. Vinaka vakalevu na Kalou. Vinaka vakalevu na Kalou. Vinaka vakalevu na bula, na sereki. Vinaka vakalevu na Kalou. Hallelujah. Na sautu. Vinaka vakalevu na Kalou na bula sa taucoko. Vinaka vakalevu na veivakaukauwataki. Vinaka vakalevu na veitaqomaki. Vinaka vakalevu na nomuni veimaroroi na Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni veisotavi. Vinaka vakalevu na nomuni sauma tiko na masu na Kalou ena veisiga. Vinaka vakalevu na Kalou. Hallelujah. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni wanonofa tiko na neimami bula na Kalou. Ni keimami tiko vakavulagi ena dua na vanua, keimami vulagi kina, vulagi kina kena itovo. Turaga, keimami sa masu ka vakavinavinaka tiko vei kemuni ni ko wanonofa tiko na neimami bula, taqomaka, maroroya, sala tiko vata kei keimami na Kalou. Turaga, o ni duruotaki keimami, o ni duru bukawaqataki keimami bogi kei na siga na Kalou. Turaga, o ni solia ni tala mai nomuni Yalo Tabu na Kalou me mai tuberi keimami ka vakavulici keimami. Turaga, keimami sa vakavinavinaka tiko vei kemuni. Vinaka vakalevu na Kalou nomuni tubera tiko na neimami bula na Kalou me kakua ni keimami lako sese kina ena dua na gauna. Ia keimami sa vakavinavinaka Turaga ena yakavi ni siga nidai ena vuku ni vakacabo isoro. Turaga, o ni solia wale mai kina na Luvemuni na Kalou me mai rube ena kauveilatai na Kalou, mate ka tucake tale. Turaga, me rawa tale ga vei keimami Turaga, me keimami tucake tale mai Turaga, mai na neimami mate vakayalo na Kalou. Keimami sa vakavinavinaka kina vei kemuni na Kalou, nomuni talevi keimami, nomuni sikovi keimami tiko na Kalou ena ivakataotioti ni gauna oqo ka vakananumi keimami tiko na Kalou. Ni sega tale ni dua na Kalou e tautauvata kei kemuni. Keimami sa vakavinavinaka kina ena yakavi ni siga oqo na Kalou. Keimami masu ena yaca i Jisu na neimami isoro ka neimami iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni. Emeni, emeni. Kerea meda tiko sobu tale. Ni soqoni tiko ga na noda bilo. Kerea ni dua tale tiko mada ga na sere, laga toka ga vakamalua. Praise the Lord. Hallelujah. Vinaka na sere. Noda lesoni sa kunea mai na ivola sa vola ko Aisea na parofita. Aisea na kena wase levu e 36. Nikua e dua na tamatama ni wili lesoni eda na vakayacora. Baleta ni rua vakadua na wase ni vola oqo eda na wilika, e. Sega sara ga ni dua e vakaemeni. Oi, sa rui balavu tale beka vei kemudou na lotu, e. Haleluya. Praise the Lord. Vei kemuni o ni dau complain taka tiko sa rui lekaleka noqu ivunau, ia nikua dua na ivunau balavu. Praise the Lord. Haleluya. Tukuna, tukuna vua na nomu wawa me wawa. Praise the Lord. Haleluya. Na bui ni ika toka mai qori i vale, na ka cava tale. Aisea wase 36. Praise the Lord. Aisea 36, na imatai ni va na tikina, oti ya eda na qai lade sobu na tikina 11, eda na vaka, oti ya sara na wase ni vola oqo, tou na qai lade na 37, e? Praise the Lord. Sa kune Isaiah 36, 1 to 4, and then we go to 11 to 22. Isaiah 36. Isaiah 36. Praise the Lord. Sa kune, kena vakaviti, matai ni va na tikina, tou na qai lade sobu sara na tikina 11, e. Ready, rua, tolu. Ia ena kena 14 ni yabaki i Esekia na tui, sa qai lako cake ko Senakeripi na tui Asiria, me kama veikoro kece ga i Juta, sa cicivai, ka sa sarava. Ia ko tui Asiria sa lai Rapesake kei na ivalu levu mai Lakisi ki Jerusalemi, vei Esekia na tui, ka sa laki tu voleka ko koya ki na sanisani ni drano mai cake, ki na salatu ena nodratou vanua na sa vaisulu. A ratou sa lako yani vua ko Eliakimi na luve i Ilikia, ko koya na lewa ni valelevu, kei Sevina na vunivola, kei Joa na luve i Esafa, ko koya sa vola na ka ni matanitu. Ka sa kaya vei iratou ko Rapesake, Dou tukuna mada vei Esekia, Sa kaya vaqo na tui levu, tui Asiria, a ka cava oqo ko sa vakararavi kina? Lako sobu tikina 11. Sa qai kaya vei Rapesake ko Eliakimi na luve i Ilikia, kei Sevina, kei Joa, Mo vosa mada vei keitou na tamata ena vosa vaka-Siria, ni keitou sa kila oqori. Ia mo kakua ni vosa vei keitou ena vosa vaka-Jutia, me ra rogoca ko ira na tamata era toka ena dela ni bai. A sa kaya ko Rapesake, Sa talai au beka na noqu turaga, meu tukuna na ka oqo vei kemudrau kei na nomu turaga, ka sega ni talai au vei ira tale ga na tamata era sa toka ena dela ni bai, me ra kania na nodra benu ka gunu na nodra suasua, ko i kemudou vata ga. A sa tu ko Rapesake, ka kaya vakabuni levu ena vosa vaka-Juta, ka kaya, Dou rogoca mada na vosa na tui levu, na tui Asiria. Sa kaya vaqo na tui, me kakua ni vakasini kemudou ko Esekia, ni sa sega ni vakabulai kemudou rawa. Ia me kakua ni rawa na yalomudou ko Esekia, mo dou vakararavi vei Jiova, ena nona kaya tiko, Ena vakabulai keda vakaidina ko Jiova, ka na sega ni soli na koro oqo ki na ligana na tui Asiria. Dou kakua ni vakarorogo vei Esekaia, ni sa vaka na tui Asiria. Dou soro mada mai vei au, kau mai tautauvata kei au, ka me kania tiko na tamata yadua na nona vua ni vaini kei na nona vua ni lolo, ka gunuva na tamata yadua na wai mai na nona mataniwai. Ia meu qai lako malua mai, ka kauti kemuni yani ki na vanua sa kana na nomudou vanua, a vanua ni sila kei na waini, a vanua ni madrai kei na reki ni vaini. De rawai kemudou vinaka, de rawai kemudou ko Esekaia, ni kaya, Ena vakamadurai keda ko Jiova, sa donu vei ira na kalou ni veivanua sa vakabula na nona vanua mai na liga ni tui Asiria. Sa i vei na kalou i Emaci kei Apati? Sa i vei na kalou i Sifaveimi? Era sa vakabulai Samaria li mai na ligamu? Ko cei vei ira kece na kalou ni veivanua oqori era sa vakabula na nodra vanua mai na ligaqu, me sa vakabulai Jerusalemi kina ko Jiova mai na ligaqu? A sa galu ga, sega ni cavuta vakadua na vosa. Ni sa vakaoqo na ivakarau ni tui, dou kakua ni vosa vua. Eratou sa qai lesu ko Esekaia, ko Eliakimi na luve i Ilikia, ko koya sa lewa na vale levu, kei Sepina na vunivola, kei Joa na luve i Esafa, ko koya sa vola na ka ni matanitu, ka sa resulaki tu na nodratou isulu, ratou sa tukuna vua na vosa i Rapisake. Lako mai na 37, matai ni rua tikina, tou qai lako sobu na tikina e 4 kei na tikina e 6. Tou sa qai lade sobu sara na tikina e 14 me yacova na tikina e 20. Sa matata tiko ya, e? Okay. Ia ni sa rogona. Ia. Rua, tolu. Ia ni sa rogona ko Esekaia na tui, sa qai dresulaka na nona isulu, ka ubi koya ena isulu taga, ka laki curu ki na vale i Jiova. Ka sa talai Eliakimi, ko koya na ivakavuvuli levu, kei Sepina na vunivola, kei ratou na qase vei ira na bete, ka ratou sa vakaisulu ena isulu taga ki vei Aisea na parofita na luve i Emosi. Tikina e 4 me yacova na tikina e 6. Rua, tolu. Ena rogoca beka ko Jiova na nomu Kalou na vosa kece ga i Rapisake, ko koya sa tala mai ko tui Asiria, nona turaga, sa vakacacataka na Kalou bula, ka na sauma na vosa sa rogoca ko Jiova na nomu Kalou. O koya mo qai masu kina ena vukudra na lewe lailai era vo tiko. Ka sa qai lako vei Aisea ko iratou na italatala i Esekaia na tui, ka sa kaya vei iratou ko Aisea, Dou kaya vakaoqo vua na nomudou turaga, Sa vaka ko Jiova, mo kakua ni rere ena vuku ni vosa ko sa rogoca, sa ratou vosa vakacacataki au kina ko iratou na nona tamata na tui Asiria. 14 me yacova sara na tikina e 20. Rua, tolu. A sa taura na ivola ko Esekaia mai na ligadratou na italaki, ka wilika, ka lako cake ko Esekaia ki na vale i Jiova, ka sa tevuka ena mata i Jiova. Ka sa qai masu ko Esekaia ena mata i Jiova ka kaya, Kemuni Jiova ni lewe vuqa, na neimami Kalou na Isireli, ko i kemuni sa tiko ena kawa ni jerupi, sa i kemuni na Kalou duadua ga ni veimatanitu kece ga kei vuravura. Ko i kemuni na Kalou ni lomalagi kei vuravura. Kemuni Jiova mo ni vakatagitagi ka vakarorogo. Kemuni Jiova mo ni rai mada mai, ka rogoca na vosa i Senakeripi, ko koya na talatala mai me vosa vakacacataka na Kalou bula. E dina ga Jiova, ko iratou na tui Asiria, eratou sa vakarusa na lewe ni veivanua kei na nodra vanua. Eratou sa biuta ki na buka waqa na nodratou kalou, ni sa sega ni kalou, na cakacaka wale ga ni liga ni tamata, na kau kei na valu. Ia eratou sa Ia oqo o Jiova na neimami Kalou, ni vakabulai keimami mada mai na ligana, me kilai kina na veimatanitu kece ga e vuravura, ni sa i kemuni duadua ga ko Jiova. Emeni. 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 Dua na italanoa rogorogo vinaka na italanoa oqo. Praise the Lord. Ulutaga tiko ni noda veiwasei ena yakavi ni siga daidai. Na cava o vakayacora ni yaco mai e dua na itukutuku ni veivakayalolailaitaki? What do you do when bad news comes? Na cava o vakayacora? Pra, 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 pra. E? Se toro mai na talevoni, dial sara. E, iko sa rogoca. Iko sa rogoca, qo dua na ka qo, dua na ka qo yaco mai vei au. Yaco mai qo dua na ivola. E? Noda first response. Noda first response. E? Vuki mada vei koya e dabe toka qori, sa mu tara na cava na matai ni ka o cakava. Praise the Lord. E, na cava na matai ni ka o cakava ni yaco mai e dua na itukutuku e yavalata na nomu bula. Haleluya. Kuretaki iko. E? Haleluya. Haleluya. Ni yaco mai e dua na nodratou, dua na police e report tu na, iko a siviti tiko na siga ya. Na nomu fine qo. Praise the Lord. E? O laveta na ligamu, vakavinavinakataka na Kalou, se o sa ga tekivu kakasivi sara ga. E? Ni da lako vata kei na Kalou ena ikalawa ni vakabauta, ena vakasaga na keda meca e levu na ka me vakayalolailaitaki keda kina, me rawa ni da soro se viritaka na itawelu. E? Amen. E sega ni vinakata na vu ni ca me da tamata qaqa ena noda bula ni vakabauta na Kalou. E vinakata o koya me da tamata gogo ka drukadruka rawarawa ni qarava na Kalou levu o Jiova. Baleta kevaka eda tamata toso ena bula ni vakabauta na Kalou, eda sa sabolo sara tiko ga ka ivurevure ni veivakayaloqaqataki ki vei ira na wekada tale eso. Praise the Lord. Amen. E? Sa tukuni yalo levu sara tiko ga na noda bula. Lewe levu vei ira na wekada era sega tiko ni wilika na nodra iVola Tabu. Ia era sa wilika tiko ka vakasarava tiko na noda bula ena veisiga. Praise God. Praise the Lord. Amen. E? Ia levu ira na wekada, they're not reading their Bible. Era sega ni wilika tiko na nodra iVola Tabu. Ia era wilika tiko na noda bula. Amen. Praise the Lord. The first temptation ni cakava na tevoro oqo, na matai ni veivakatovolei e cakava na tevoro vei keda, the promise of great success and wealth. Emeni. Matai ni ka e mai vakatovolei keda kina na vu ni ca, sa i koya oya e mai yalataka vei keda na rawa ka kei na iyau. Rogoca na Aisea 36, tikina e 17 kei na tikina 15 kei na tikina 17. Noqu iVola Tabu, ni dou vakawilika tiko na nomudou iVola Tabu kemudou, raica tiko na ka qo, e. Na iVola Tabu au kauta mai kina na ka qo e duidui vakalailai. Ia au sa wilika mada ga yani na noqu ilavelave. Ka toka vaqo na tikina 15 ena Aisea 36. Me kakua ni rawa na yalomudou, o Esekaia, mo dou vakararavi vei Jiova ena nona tukuna tiko, ena vakabulai keda vakaidina o Jiova, ena sega ni solia, sega ni soli na koro oqo ki na ligana na tui Asiria. Dou kakua ni vakarorogo vei Esekaia, ni sa vaka o tui Asiria, dou soro mada vei au ka lako mai ki tautuba vei au, ka me kania tiko na tamata yadua na nona vua ni vaini kei na nona vua ni lolo, ka gunuva na tamata yadua na wai mai na nona mata ni wai, me yacova ni lako tale mai ka kauti kemudou yani ki na vanua ni sila kei na waini, a vanua ni madrai kei na loga ni vaini. Sa raica, promise-taka o tui Asiria. Tui Asiria, is a type of the devil, e? Ena italanoa oqo. Praise the Lord. E yalataka o koya great success and great wealth. Ia raica na kena condition oqo, tukuna o koya, dou soro mada ga vei au. Praise the Lord. E? Tukuna o koya, dou soro mada ga vei au. Surrender your life to me. Mai cuva vei au. E? Mataqali vata sara ga koya a cakava o Setani vei Jisu ena Maciu wase 4, tikina e 1 kei na tikina e 11. Qai lai vakawilika i vale. E? Na nona temaki o Jisu ena wilderness. The temptation of Jesus in the wilderness. Cava tukuna o koya? Tukuna o koya, koya na matanitu kece oqo. Oqo e noqu kece. Au rawa ni solia vei iko. Ia mo cava? Cuva mada ga vei au. E? Mai na itekivu ni gauna, mai na gauna laucaqe laivi mai kina o koya i lomalagi me yacova tiko mai oqo, se vaqara tiko ga o koya na tamata me cuva vua. Emeni. Satan is still looking for people to worship him. E? Ko na ka vinakata o koya mai lomalagi. Vinakata o koya, e? Me ra soro vua na tamata, me ra soro vua o ira na agilosi. Qai tukuna o Jesus, no, not here, boy. Qai laucaqe tani mai o koya. Ia me tekivu mai na gauna ya me yacova tiko mai oqo, e se vaqara tiko ga o koya na tamata me soro vua, me worship-taki koya, me qaravi koya. This is why the people, they give their lives to the devil. For what? For the promise of great success and wealth. Emeni. Emeni. E? Praise the Lord. Hallelujah. Qaqarauni vinaka. De lakolako iko tale ga vata kei au. E? Daru na mai coriti tale ga. E? Hallelujah. E? Ena ka vata ga oqo a saga o Senikaripi. Senikaripi, Senikeripi, Senikaripi, whatever his name is. But Senikaripi, Sennacherib. E? Hallelujah. A lako mai na nona, baleta qo tukuni tiko qo Rapisake. Rapisake qo na nona, qo na yaca ni nona itutu vakacakacaka. E sega ni yacana. E tautauvata vei keda tu beka mai Viti. Koya is like, na cava beka. Praise the Lord. Hallelujah. Vaka toka na nona permanent secretary. E? Vaka toka na nona permanent secretary. Koya qo, Rapisake qo na nona chief advisor. E, dau ni vakasala. Praise the Lord. E? Ia. Mai tukuna tiko o Rapisake na itukutuku e tukuna mai o nona iliuliu, e? O Tui, e? O Sennacherib. Hallelujah. Kua ni leqa, brother. Dua na siga tale ga sa na mai vunau. Hallelujah. Emeni. Sa na promote-taki o koya. Hallelujah. Emeni. E? Praise the Lord. Koya qo, e? Ena temaki keda na tevoro. E? Ena rokataka o koya, ena rokataki vuravura kei na kena lasa taucoko. E rairai vinaka tu, kata remoremo vinaka tu na kena dui cina, dui roka. Hallelujah. Meda rawai kina na tamata da qarava na Kalou. Meda viritaka na itauyalu vei Jisu, ka da ciqoma na veivakacalai ni tevoro. Praise the Lord. Amen. Kakua ni o rawai ena veirawai ni tevoro. Praise the Lord. Hallelujah. Emeni. Amen. Kaya mai qo na iVola Tabu, a cava na kena yaga vua e dua na tamata kevaka e rawati vuravura ka vakayalia na yalona? E? What profits a man if he gains the whole world and loses his soul? Amen. Matthew 16:26. E? Na ka yaga cava mada ena rawata na tamata kevaka e taukeni vuravura taucoko me mai vakayalia tu kina na yalona? Praise the Lord. Amen. Raica qo e dua na ka e cakava na Kalou. Lako mada na Dauvunau. Dauvunau wase 2 tikina e 26. Praise the Lord. Qo na ka ena solia na, Qo na ka na cakava na Kalou vei Lady Boss. Qo na ka na cakava na Kalou vei Kino. E? Qo na ka na cakava o koya. Dauvunau, Ecclesiastes chapter 2 verse 26. Dauvunau wase 2 tikina e 26. Kevaka sa kune, dou na qai wilika mai, e? Praise the Lord. Hallelujah. Sa kune. Ecclesiastes, Dauvunau wase 2 tikina e 26. Ke sa kune, Vola Tabu vakaviti, rua, tolu. Ni sa dau solia na Kalou vua na tamata. Awa, awa, awa. Awa, dou sa raica mai na Vola Tabu vakaviti. Dauvunau wase 2 tikina e 26. E? Sa ready? Rua, tolu. Ni sa dau solia na Kalou vua na tamata sa vinaka vua na vuku, kei na yalomatua, kei na marau. Ia ka sa dau vua na ivalavala ca oca, me kumuna ka qimia vata, me mani solia vei koya sa vinaka vua na Kalou. Oqo tale ga. Rauta, rauta, rauta sara ga i keri. Rauta sara ga i keri. E? Sa raica ya. Vua na tamata ivalavala ca, e solia vua na Kalou na cava? Oca. E? Na cava me ocataka na tamata ivalavala ca? Na nona kumuna kei na nona binia vata na cava? Na iyau. Solia vua na tamata ivalavala ca o koya me lomaocaocataka o koya. E, na nona vakasaqara, na nona kumuna, na nona kauta vata mai, nona lai biuta vua na baqe. Ia ni sa soqona vata tu kea o koya, qai tukuna vua na Kalou, solia vua na tamata ya. Kauta i Moppert Street. A? Kauta i Moppert Street. Lai solia vua. Ia o koya mada ga qori sa rutu nona four wheel drive. Solia vua. Amen. Koya mada ga qori e tawa tu nona fridge. Solia vua. Hallelujah. Praise the Lord. Kauta i Church Street. Ia, ratou mada ga qori sa sega ni caka rawa tu. Ia, kauta i Church Street. Praise the Lord. E? Amen. Qo na ka e yaco. E? Sa rawa ni cakava na Kalou qo. O welewele vinaka sara tiko ga. O ratou na lomaocaocataka tiko. E? O ratou na yadra tiko vakamataka lailai. Praise the Lord. Lako tiko, lako tiko, lai cakacaka, lai cakacaka, soqona vata, kumuna, binia vata. E? Sa levu tu, qai tukuna na Kalou, okay, solia vua. Solia vua. Amen. Praise the Lord. Kakua ni leqataka. Kevaka ra raici iko tiko na weka, o ka qori sa lotu. O koya sa dreta na neketai. Koya sa sega sara ga ni qai via galeti kedatou mai. Koya sa sega sara ga ni qai via, koya sa sega sara ga ni tara na, e? Koya sa sega sara ga ni qai lako mai na soqo mataqali soqo vaqori. Praise the Lord. Kua ni via leqataka. Kila vinaka tiko na Kalou na ka e cakava tiko. Emeni. Emeni. Karua ni temptation. E? E cakava na tevoro. Oya, qai cakava o koya meda, to compare with each other. Veiduituitaki keda vata kei so tale na wekada. Rogoca, Isaiah 36 verse 18, e? Isaiah 36:18, kaya vaka o koya, dou lewai kemudou vinaka, de rawai kemudou o Esekaia ka tukuna, ena vakabulai keda o Jiova. Sa qai taroga o koya oqo, sa dua li na kalou ni veivanua sa vakabula na nona vanua mai na liga i tui Asiria? Sa raica? Comparison. Comparison and competition. E? Hallelujah. Vuki tale vei koya e dabe toka qori, sa tukuna vaka, kakua mada ni compete tiko vata kei au. E? Tukuna, laivi au ga meu lako taudua mada ga o yau. Iko cakava mada ga o iko na ka sa kacivi iko kina na Kalou. E? Praise the Lord. Kua na compete. E? Au rogoca toka na domo ni sere nikua. Au vaka sega, au sa sega ni rawa sara ga ni qai yaco vaya. Sa laivi iratou mada ga na rawa ni lagata tiko na sere, me ratou lagata tiko. Praise the Lord. Baleta ni duidui na isolisoli, soli vei keda. So ni sa laga sere ga, amen. Praise the Lord. Eda sa vakavinavinaka vua na Kalou. Haleluya. E? Praise the Lord. Au kaya toka na, niu raica toka na itaba ni vuri, ni taba toka na noa. Au vaka, me na isolisoli ni Kalou. Praise the Lord. Ia, vei kemudou na sa lai kania tiko, praise the Lord, vinaka vakalevu. Haleluya. Qai bau nanumi keimami toka ga na sega ni volia. Praise the Lord. Haleluya. Ia, eda sa veilomanitaka mada ga. E? Do not compare yourself with other people. A toro rawa. E? Praise the Lord. Do not compare yourself with other people. Kevaka sa cakava tiko o koya na ka sa cakava tiko, ia baleta ni ya na kaci ni Kalou ki na nona bula. O iko ga ko ni tovolea me toka vei iko na spirit ni competition. Sega, o koya cakava ko. E vica na vuri ne ratou bulia? E 10 ga. O, sega, au sa na cakava mada 20 na macawa qo. Sega, kua. Kua na competition. Hallelujah. O ratou na cakava tiko ya na 10, ratou sa kila vinaka sara tiko ga. E, o iko qai mai via compete ga. Da qai lakolako qesa tale nomu vuri o iko, buta vinaka na nodratou. Praise the Lord. Emeni. Hallelujah. Hallelujah. Eda sa vakavinavinaka tiko vua na Kalou. Rogoca, rogoca na ka tukuna na Same 115. Psalms 115 verse 4 to 8. E? Kaya vaqo na Same. Ia na nodra matakau e siliva ka koula, e ka sa bulia na tamata. Era vagusuna, ia era sega ni vosa rawa. Era vakamatana, ia era sega ni rai rawa. Era vakadaligana, ia era sega ni rogo rawa. Era vakaucuna, ia era sega ni boi rawa. Era vakadaligadra, ia era sega ni taura rawa. Era vakayavadra, ia era sega ni lako rawa, se me rogo na vosa mai na nodra itagitagi. O ira sa buli ira, sa vakataki ira ga, sa vaka kina o ira sa vakabauti ira. Praise the Lord. Na vuna era dui bale kina na veimatanitu eso, baleta na nodra Kalou e Kalou matakau. Emeni. Haleluya. Ko ni leqataki ira tiko na tawa lotu ni ra rawa ka tiko. Praise the Lord. Kakua ni leqataki ira na tawa lotu ni ra rawa ka tiko. Laivi ira me ra rawa ka tiko. Emeni. Laivi ira me ra bunoca. Laivi ira me ra leqataka. Laivi ira me ra lomaocaocataka. Praise the Lord. Io, keda tou na qarava na Kalou, da qarava mada ga na Kalou. Qarava, qarava vinaka sara, e? Praise the Lord. Noqu itatau tiko vei kedatou. Qarava, qarava vinaka sara. Here comes the solution. When bad news comes, learn to be quiet. Vuki mada ga i sana dua, vuki mada ga i sana dua, kaya vua na wekamu dabe toka qori. Au sa galu tu mada ga. Kaya vua, au sa galu tu mada ga. Praise the Lord. Vuki tale sana dua, tukuna vua. E? Vuki tale sana dua, lai tukuna tale vua na wekamu ka dabe toka i sana dua qori, e? Praise the Lord. Au sa vadiga galu tu mada ga. Emeni. In other words, learn the language of silence. Be quiet. E? Au sa biuta ga ni vakavarada. Shut up. It's a little bit too strong. It's a little bit too strong. Anyway. E? Kaya vaqo na Aisea 36:21. A ra sa galu ga ka ra sa sega ni cavuta vua e dua na vosa, ni sa vaka oqo na ivakaro ni tui, dou kakua ni vosa vua. E? No need to converse with the devil. Kakua ni veiba, kakua ni vakavosaka na tevoro. Maciu 12, tikina e 37. Ni nomuni vosa o na vakadonui kina, se o na totogi mate ena vuku ni vosa o vosataka. E? By your words you are condemned, and by your words you are justified. Kaya na iVola Tabu. Na Vakaibalebale wase 6 tikina e 2, kaya vaqo: O sa na coriti ga ena vosa ni gusumu, o sa tauri ga ena vosa ni gusumu. Praise the Lord. E? Hallelujah. The second solution, when bad news comes, learn to first go to God. Ni lako mai na itukutuku ni veivakayavalati, praise the Lord, vulica mo lako vua na Kalou ena masu kei na nona vosa. Praise the Lord. Baleta o Esekaia, e, koya e lako valenilotu qai lai masu, e. Io, kedatou, Ena gauna tou sa bula donumaka tiko oqo, sa rawa ni tou lako ga ena notou loqi tabu ka masu. Io, o Esekaia e vakasaqara na parofita, kedatou, tou sa rai ga ki na vosa ni Kalou. E? It's a sure word of prophecy. Praise the Lord. E? Tou rai vua na Kalou ena masu, tou rai vua na Kalou ena nona vosa. Cava kaya na nona vosa? Praise the Lord. E kauta o Esekaia na nona leqa vua na Kalou, qai lai masuta na Kalou. Praise the Lord. E? E masuta na Kalou o Esekaia. Hallelujah. E dua na ka e veivakurabuitaki ni na gauna e saumi koya kina na Kalou. Raica qo tikina e, in Isaiah 37. Praise the Lord. Isaiah 37 and verse 6. E? E, ko toka sara tiko ra, 36. Wili mada mai, rua, tolu. A sa kaya vei iratou ko Aisea, dou kaya vaka oqo vua na nomudou turaga, sa vaka ko Jiova, mo kakua ni rere ena vuku ni vosa ko sa rogoca, sa rauta na vosa vakacacataki au kina ko iratou na nona tamata tui Asiria. Haleluya. Tou vosa vakacacataki au kina. E, sega ni sauma mai na Kalou me tukuna ka vosa vakacacataki kemudou kina. Sa kila, ni dua na ka e tara na luvena na Kalou, e tara sara ga na Kalou. We are the apple of his eye. Is that right? E? O keda na luvena, o keda na luve ni Kalou, eda loa ni mata ni Kalou. Ni dua e tarai keda, se via tarai keda, se vakasamataka me tarai keda, e sa tara sara tiko ga na Kalou. Koya ko tukuna kina koya. Ko toqori e cava? A cava mai vakasagai au kina? Mo kakua ni rere ena vuku ni vosa o sa rogoca ka ratou vosa vakacacataki au kina o ratou na nona tamata na tui Asiria. E, na ka vata tale ga ka tukuna o Jisu vei Paula ena gaunisala mai Tamasiko. I Saula, i Saula, ko sa vakacacani. Same thing. God takes it personally when somebody comes against his children. Amen. E? Praise the Lord. Ko sega ni taroga koya, se cava na vuna mai veivakacacani Isai kina? Ko tukuna koya, na cava na vuna sa mai veivakacacani au kina? He takes it personally. Because you belong to God. Amen. You are God's property. Oh, don't let me preach. Sa rauta mada. Praise the Lord. Amen. Amen. Hallelujah. Kerea meda cuva sobu na masu. Hallelujah. Vinaka vakalevu neimami Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou. Nomuni vosa tiko vakamatata ena yakavi ni siga oqo vei keimami. O ni uqeti keimami tiko kina, uqeta tiko na neimami bula. Me keimami lako tale ena dua na level vou. Neimami vakabauti kemuni. Neimami na ilakolako ni kalawa ni vakabauti kemuni na Kalou. O ni vinakata me keimami talave cake tale e dua na ivakatagedegede vou. Ni vukei keimami Turaga ena ivakataotioti ni gauna oqo. Me keimami qaqarauni na Kalou. Me kakua ni dua na ka mai vosa vakamikamica kina na tevoro vei keimami. Me rawai keimami, me keimami soli keimami tu yani kina. Keimami sa masu tiko na Kalou. Taqomaki keimami, maroroi keimami. Ena gauna e muri sara oqo na Kalou. Ni sa kaukauwa tiko na cakacaka ni vu ni ca. Sa vakasaqara tiko eso me tiloma. Vinaka vakalevu na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Vakasukai keimami mai nomuni vale Turaga. Ena vakacegu ni Yalomuni ni Yalo Tabu. Me sala vata kei keimami. Turaga keimami sa masu ena yaca i Jisu na neimami isoro ka neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Sa suka tale tiko vei keda na lotu ena yakavi ni siga edaidai. Vinaka sara vakalevu na yaco mai vakalevulevu ena yakavi ni siga edaidai. Praise the Lord. Hallelujah. Eda sa vakavinavinaka tiko vua na Kalou. Hallelujah. Sa koya. Koya. Amen. O, se bera lai da suka. Dua wale ga otioti ni polotu. Ia. Tou qai suka. O so talatala. Donu, sa donu sara ga. Dua wale ga otioti ni polotu. 113. Laga vata wale ga yadra ni qai suka. 113. 127. E? 113. Dou mai.